Ydych chi erioed wedi ystyried sut ydyn ni'n gwybod beth sydd o'n cwmpas? Hynny yw, sut ydyn ni'n gallu gwneud synnwyr o'r byd o'n cwmpas? Mae'n gwestiwn braidd yn rhyfedd ar un ystyr, oherwydd mae'n amlwg beth sydd o'n cwmpas, yn dydy? Beth hoffwn ni geisio esbonio i chi yn y fideo bach yma ydy sut ydyn ni, fel pobl, yn gallu gwneud synnwyr o'r byd ffisegol o'n cwmpas. A hynny trwy'r synhwyrau. Mae gan bob un ohonom 5 synnwyr. Golwg, clyw, arogl, blas a theimlad. Ac yn ddefnyddio'r synhwyrau yma, mae'n hymenydd ni yn llwyddo i wneud synnwyr allan o'r holl signalau sy'n ei gyrraedd drwy'r synhwyrau. Felly, sut mae hynny'n gweithio? Wel, gadewch i ni ystyried ein llygaid. Rhain ydy'r organau sy'n synhwyro golau, ac yn ein galluogi ni i weld y byd o'n cwmpas. Pan fydd golau yn adlewyrchu oddi ar wrthrych ac yn cyrraedd ein llygaid drwy'r cornea, darn tryloi o'r llygad, mae'n cael ei ffocysu gan y lens. Mae'r cornea yn plygu'r golau mwyn ei ffocysu ar y retina, darn sy'n sensitif i olau yng nghefn y llygad. Mae gan y retina filiynau o gelloedd arbenigol o'r enw ffotodderbynyddion sy'n synhwyro'r golau, ac mae rhain yn trawsnewid y golau i mewn i signalau trydanol sy'n teithio ar hyd y nerf optig at yr ymennydd. So mae ffoto yn golygu golau ac yn dod o'r groeg, ac mae derbynyddion yn golygu rhywbeth sydd yn, derbyn. Ac mae 2 fath o derbynyddion gyda ni, sef rhodeni sydd yn canfod golau a chonau sy'n synhwyro lliw. Yn yr ymennydd, heff y signalau trydanol yma i datrys gan greu'r lluniau rydyn ni'n ei weld. Oeddech chi'n gwybod bod yna 3 math o gonau yn ein llygaid ni? Rhai sy'n synhwyro golau coch, gwyrdd a glas. Ac mae pob lliw rydyn ni'n ei weld yn gyfuniad o'r lliwiau cynradd yma. Ond, dim ond 2 fath o gonau sydd gan rai anifeiliaid, fel cathod a chŵn, ac felly maen nhw'n gweld y byd mewn ffordd wahanol iawn i ni. Ac mae gan ambell shrimp, fel yr un yma, hyd at 16 côn gwahanol yn eu llygad nhw. Felly, maen nhw'n gweld y byd mewn lliwiau allan ni ddim hyd yn oed dychmygu. Felly, beth am sain? Wel, dyna beth yw pwrpas yn clustia ni. Mae'r 2 beth yma wedi addasu i sianelu synnau i mewn un pen. Felly, beth am gymryd golwg agosach arnyn nhw? Mae'r glist allanol, y darn mae pawb yn gallu gweld, wedi ei siapio fel twndish, neu dwmffat, sy'n ei helpu i gasglu tonau sain ac ei danfon i'r glist fewnol. Ar hyd y tiwb, mae yna gwyr, sy'n casglu baw ac yn ein hamddiffyn ni rhag heintiau. Reit yng nghefn y glist, mae tympan y glist, neu'r eardrum yn Saesneg. Mae hwn yn ddarn sensitif iawn o groen sydd wedi ei dynnu'n dyn, a phan mae sŵn yn ei daro, mae'n dirgrynu. Y mwyaf swnllyd ydy'r sŵn, y mwyaf ydy'r dirgryniadau. Yna, mae'r dirgryniadau yma yn symud 3 asgwrn bach iawn ar ochr arall y tympan, sef y morthwyl, yr einion a'r gwarthol. Mae'r esgyrn yma wedyn yn trosglwyddo'r dirgryniadau i fewn i diwb troellog llawn hylif o'r enw'r coclea, lle mae derbynyddion yn troi'r dirgryniadau i fewn i signalau. Yn ei tro, caiff y signalau hyn eu cludo ar hyd nerfau i'r ymennydd, lle mae'n gwneud synnwyr ohonynt fel sain. Mae clyw rhai anifeiliaid yn llawer gwell na phobl, fel cŵn. Ond mae gan ystlymod glyw goruwch naturiol. Mae eu clyw nhw mor sensitif a'i llygaid mor wael, fel ei bod nhw'n defnyddio tonau sain yn adleisio fel ffordd o weld y byd o'i cwmpas ac mwyn osgoi hedfan i mewn i'w gilydd. O'r gorau, ni nawr yn deall sut ydyn ni'n gallu gweld a chlywed, ond beth sy'n ni'n galluogi ni i flasu? Wel, hwn wrth gwrs. Mae gan bob un ohonom dafod, ac maen nhw wedi ei gylchuddio mewn miloedd ar filoedd o fynciau bychain o'r enw papilau. A gallwn ni weld rhain drwy graffu'n fanwl. Ac o fewn pob papila, mae yna gannoedd o flasbwyntiau, neu taste buds yn Saesneg, ac o fewn rhain, mae'r celloedd arbenigol sy'n synhwyro'r blasau. Bach fel dol rwsiaidd. Mae rhain yn rhy fach i ni allu gweld heb feicrosgop, ond y celloedd hyn o fewn y blasbwyntiau sy'n synhwyro'r 5 blas sylfaenol. Melyster, sirni, halltineb, chwerwedd a sawrus neu umami. Mae pob un o'r blasau hyn yn ein helpu ni i wneud synnwyr o'r hyn rydyn ni'n bwyta. Enghraifft,
Mae melyster yn ein helpu i adnabod bwydydd sy'n cynnwys llawer o egni, a gall flas chwerw ein rhybuddio am bresenoldeb gwenwyn. Ond, oeddech chi'n gwybod bod pob mamal ddim yn rhannu yr un blasau? Mae gan rai cnofilod, dyna'r gair Cymraeg am rodents, y gallu i flasu starch, ond dydy pobl ddim yn gallu gwneud hyn. A weddwch chi, tydy cathod methu blasu pethau melys. Hefyd, mae nifer o gigysyddion fel dolffiniaid, hyenas a môr-lewod wedi colli'r gallu i flasu hyd at 4 allan o'r 5 blasau sylfaenol hynafiadol. Bechod. A'r hyn sydd yn ychwanegu at flas ac yn ein galluogi ni wneud penderfyniadau am y bwyd rydyn ni ar fin ei fwyta ydy ein synnwyr arogl. Wrth gwrs, gall arogl drwg ddynodi perygl, neu arogl da ein arwain at bethau hyfryd. Felly, sut mae'r trwyn yn gweithio? Wel, mae'r trwyn yn ein helpu i anadlu yn ogystal ag aroglu, pan mae aer yn mynd i mewn drwy'r ffroenau ac yn teithio at geidod y trwyn, sef y darn gwag tu fewn, mae'n cael ei gynhesu, ei leithio neu ei wlychu a'i hidlo. Reit yng nghefn y trwyn mae derbynyddion arogl, tebyg i sut mae'r dafod yn gweithio, a phan mae'r moleciwlau arogl yn cyrraedd yno, maent yn cael ei hydoddi mewn miwcws cyn cael ei canfod gan y derbynyddion. Yna, mae'r signalau yn cael ei danfon o'r derbynyddion ar hyd nerfau at yr ymenydd ac yn cael ei datrys yno. Mae blew a miwcws yn helpu i ddal bacteria a baw gan ein hamddiffyn rhag heintiau. Mae pobl, fel arfer, yn gallu dweud y gwahaniaeth rhwng tua 10,000 o arogleion gwahanol. Ac felly dyma'r synnwyr olaf, synnwyr cyffwrdd. Mae pob un ohono ni yn synhwyro cyffyrddiadau drwy ein croen, sef organ fwyaf corff. Ac fod dim llawer ei weld ar yr arwyneb, mae yna filiynau o dderbynyddion yn llechu oddi tanodd, ac mae yna nifer o fathau gwahanol ohonynt. Mae rhai yn gallu synhwyro y cyffyrddiadau lleia, tra fod eraill yn synhwyro pwysau trwm. Mae rhai derbynyddion yn synhwyro tymheredd, gan achosi i ni ymateb drwy chwysu pan mae'n boeth, neu gael croen gwyddau pan mae hi'n oer. Nid yw pob rhan o'r croen yr un mor sensitif chwaith. Mae'r derbynyddion ar ein cefnau ychydig yn bellach o'i gilydd, tra bod nifer fawr ar waelodion ein traed. Profwch hwn eich hun. Cymerwch dro gyda phartner yn ceisio dyfalu faint o bwyntiau sy'n eich cyffwrdd ar eich cefn. Dwi'n credu bysach chi'n synnu pa mor anodd yw dweud y gwahaniaeth rhwng 1 neu 2. Felly, dyna'r synhwyrau. Gobeithio eich bod wedi dysgu rhywbeth a bod y byd o'ch cwmpas nawr yn gwneud ychydig mwy o synnwyr.